Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Berita ngalih hari dipun enggau Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar udah nerima penemuai gawa ari Speaker Dun Sabah Dato Sri Panglima Kadzim M Yahya. Tuju penemuai gawa nya diatur di Kuching kena Hari Enam ngambi bekunsika penemu enggau negapka kaul entara Dun Sabah enggau Sarawak kelimpah bekunsi penyelai enggau pengelain budaya di nengeri tu. Berebak enggau nya, sekumbang gawa pengelama 25 taun ngemudi ke Dun Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia seruran ngemeran kaul kerejasama rat entara Dun selampur Malaysia. Ungkup penerang, Sarawak mega udah dipilih nyadi Tuai Rumah Kongres Speaker Se-Malaysia taun 2024. Seraya muak ke malam Hari Enam, Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia enggau Datuk Seri Panglima Kadzim ngulu Pengerami Melah Pinang Pegawai Dun Sarawak Mohamad Zulkhairi Mohamad di Dewan Kompleks Islam Baitumal Sarawak. Sama datai ngulu pengerami malam nya Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Insinyur Aidil Riwo enggau Kaban Kunsil Negeri Adun Kelaka Mohamad Duri. Berita nangkan nya, sepenyampau 71 pengempu rumah di sitak Bekenu madah kediri berasai lantang pengudah rumah sida diatu udah diseletik nengah projek nyeletik Rumah Rayat Miskin Sarawak PPRMS taun 2023. Projek PPRMS ngaul 71 pengempu rumah nya udah dipejalai ngena ungkup sepenyampau 495 ribu ringgit. Sapit Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Kemelantang Komuniti Sarawak Datuk Ruzi Yunus madah sepenyampau 3.28 juta ringgit udah diagih kenyau ari taun 2018 nyentuk 2023 dikena ngatur pengawa nyeletik rumah rayat di sitak Bekenu. Adun Bekenu nya nerang, agih belanja projek mit pemansang menua pesisir MRP penyampau 650 ribu ringgit udah dikena ba taun 2018 ungkup pengawa nyeletik rumah ke udah meri pemaik ngagai 562 peranak ari 13 rumah panjai. Ku iya, projek MRP PPRMS 2018 nyentuk 2023 manggai 2.5 juta ringgit ke ngaul 208 peranak genturung pendiau enggau 132 peranak rumah panjai. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa nyerahka PPRMS 2023 di Balai Raya Kampung Kepayang Tiris ditu kena Hari Lima. Nambah ke nya, Datuk Rozi meri terima kasih ngagai bala tuai raban bansa enggau tuai komuniti KMKK sitak Bekenu ke udah bejalaika pangku pengawa enggau tanggung pengawa sida nyaga ngemata utai diguna peranak diri empu. Seraya di Serikai, perintah nengeri udah ngatur pengawa dikena nentuka bekal pemakai chukup ungkup rayat nengah perambu timpuh pandak enggau timpuh panjai. Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab madah, jamin bekal pemakai nyadi pekara diperati nentuka rayat Malaysia nerima bekal pemakai ke chukup enggau rega ke patut. Iya nerang perintah nengeri mega bejalaika polisi meri benih ngagai raban orang bukai, bantu suam enggau bemacham inisiatif bukai nentuka pengeluar asil ke meruan. Iya bejaku minyak lebuh dirandau pemberita dalam program bejual agro madani di Pasar Selalang, Serikai kena Hari Enam. Mensia mayuh ke datai bisi peluang bulih barang dapur rambau pengawa bejual kombo madani enggau rega RM10 sebakul ke ngembuan produk agro pemakai baka sayur, minyak makai, gula enggau ke bukai. Kelimpah ari nya, Palan Servis Tanjung Manis mega udah nambah 100 set dijual kombo ke alai bisi 200 set ngambi mayuh agi peranak dia nerima pemaik ari program nya. Nguing ngagai berita bukai, igi penyakit COVID-19 ke ngerekai baru nyadi batang randau mensia mayuh enggau Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas mega ngelalau rayat Sarawak seruran bejaga enggau nitihka atur operasyen standard SOP sebedau tu. Penyampau kes kena rampit nya mega dipelabaka nambah ujung taun tu kelebih agi enggau pengerami besai raban orang Kristian iya nya ngintu Krismas ketegal pengawa ngusung pangan diri. Ari perati pemberita Unit Komunikasi Sarawak Ukas di Kuching ke alai mensia mayuh mupuk bejaga dikena nagang pengerekai igi penyakit nya. Ahmad Naim Fitri madah ke diri udah ngena baru sengkabung mua ba sebarang maya sekali ke ba endur gawa, palan bebeli ke barang tauka ke kedai runcit aja. Kami start mengenai mask semenjak kes COVID-19 meningkat and sini-sini kami pergi mesti kami pakai, pergi mall, pergi taman ataupun pergi dekat football court, sini-sini lah. Seraya Muhammad Amli mega sepenemu lalu diatu nya natak pejalai diri ngambi ulih nyeliahka diri ari kena rampit igi penyakit nya. Dulu aku ada beli test kit COVID-19. Takut ada gejala-gejala ke apa kan. Lepas tu aku ada mulakan social distancing macam follow on follow on ikutan SOP sejak dulu lagi. Seraya berita ke penudi. Tinggal seminggu da pengerami Hari Krismas deka diintu raban orang Kristian diatu sida benung kiruh nyendiaka diri. Gaya perati pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak Ukas meda mensia mayuh udah mupuk ngelagu rumah diri empu dikena nyendiaka diri ngintu pengerami nya ila. Ba Andrews Matik, pengawa nyendiaka diri taun tu baka taun dulu suba. Seperti biasa kalau di rumah kita kemaskan buat perhiasan apa yang patut mengikut apa nama kemampuan lah terutama dalam keadaan ekonomi sekarang keramaian itu dibuat ikut apa nama itu kita kata kemampuan masing-masing. Yang penting itu persekutuan dengan satu keluarga, dengan tetamu-tetamu yang datang. Dan dalam masa yang sama juga kita semua sedia maklum penyakit COVID ini kes dia pun semakin meningkat saban hari. Jadi kepada semua kita dalam kita merayakan Christmas tahun ini kita ambil langkah berjaga-jaga dalam kita keluar membeli belah, membeli bahan-bahan, barang-barang persiapan. Kita juga kalau boleh, kalau banyak orang pakai pelitup muka, sediakan sanitizer untuk tangan dan kalau rasa diri tidak berapa sehat, bagus kita buat langkah jaga-jaga lebih awal. Selamat Hari Christmas tahun 2023 kepada semua yang menyambut, terutama kepada umat Kristian dan kita kongsikan sukacita ini kepada jiran-jiran kita, sanak saudara kita dan juga kepada kawan-kawan kita. Merry Christmas. Tajak Christmas tahun untuk diintu jalan pengerami, Tan Shane Utek Simon tetap gagal laban oleh begempuruk ngau diri sebilik serta bala bakiah ngerami Christmas. Persediaan saya menjelang Christmas ini adalah seperti kebiasaannya kita akan menghias rumah dan juga mengemas rumah lah sebab di masa Christmas ini lah nanti rakan-rakan dan keluarga kita akan datang ke rumah dan bersama-sama meriahkan lagi Christmas. Oleh itu kita akan menghias rumah menjadikan pokok Christmas dan decoration rumah. Okay, kita akan menjadikan decoration rumah. Kepada semua yang ingin membeli belah sepanjang Christmas ini, menjelang Christmas ini, semoga kita berhati-hati dan sentiasa berwaspada kerana sekarang COVID, kes COVID meningkat semula. Oleh itu kita harus menjaga hygiene kita, kita harus berhati-hati ketika membeli belah. Selepas membeli belah, jangan lupa mandi ketika kita balik ke rumah. Okey, untuk kita mengelakkan jangkitan virus COVID-19. Kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Christmas kepada seluruh umat Kristian di negeri ini dan juga di seluruh Malaysia dan semoga kita mendapat keberkatan dalam musim yang mulia ini. Sama bakanya Rachel Dayang ngarap ke semua raban orang Kristian ke ngintu hari Christmas, mulai ngau diri sebilik serta bala bakiah ngau penuh pengaga dalam pemayak serta ikut. Ya, sebagai youth, saya akan busy dengan gereja. Persiapan kami untuk malam hari Christmas dan hari Christmas tersebut. Dan untuk di rumah, mungkin kami akan menyambut dan persiapan kami untuk menghias rumah, beli makanan dan semua yang kami perlukan semasa hari Christmas. Memandangkan kita punya COVID case semakin meningkat, saya mengharapkan semua kenderaan dilengkapkan dengan mask supaya kalau kita berziarah kita dapat menggunakan mask jika untuk mengelakkan kes ini semakin meningkat pada masa akan datang. Untuk orang yang membeli belah, jika boleh, kita berbelilah dengan berpada. Janganlah satu keluarga untuk pergi membeli, kita membuatlah perancangan sebelum pergi membeli agar kita tidak crowd the supermarket supaya kita tidak menjangkiti orang lain dan orang yang tersayang. Selamat menyambut hari Christmas dan Tuhan memberkati. Nakak tu dulu berita nukas Iban kali hari tu bergulai ngaku Nenala berita ke si lagi terlibat dengan semua laman media UKAS yang kau buka ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sudah menghujung ke Buletin UKAS, aram sama berarti ke Vision Premier Sarawak 2030, Revenue Reengineering di Boss and Development Funding. UKAS #SaluranInformasiRakyat sama hari. Visi Premier 2030 Revenue Reengineering, DBOS and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat. dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model kewangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope for the future, I have the pleasure to launch Sarawak First and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah 9.47 bilion ringgit dengan pendapatan terdahulu kira-kira 130.5 juta ringgit setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan model berbayar berjumlah 500 juta ringgit dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.